Oh my gosh. Gulang na lang. Hindi daw ikat. Ano, kulot tayo. Nakulot lang yan siya. Hindi, kulot. Pansit Canton. That. Iba kanya pa nagsisit. Oo. Hindi, ano ba ito? Ano na yan? Oh my gosh. Safety. Wait. They're cutting. Hello, Williams! Ano kung may padalaman? Wala na. Shipping. Hindi kaya nangyayari. Ano naman? Ano sa to siya? Mangito. Padala. Stop. Stop. Wait. Oh, bag. Stop now. Doon naman gano'n siya makuha pa ko. Bike. Oh. Stop. Wait. Where's the brakes? Don't get the Uy, chupon brakes. na. Brakes. Oh my gosh. Lala, chupon na, oh. Ay, dili, oh. Oh my Dili na, gosh. oh. Wala, nasipo. O, siya. Siya, ay, ano ka na. Ang dali na. Abot na siya. Stop. No more na twinkle, twinkle. Nagutom yam. Nagutom pulmolo, gutom. Gutom daw ka, Gab. Gutom daw ka, Gab. Serious, 20. Let's see. Na, 20 daw tama. Wala, one. Asa. Okay, di pa ako lobat. 14 pala.
Oy, not in the mouth. What is coming soon?